أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan puji dan syukur kita kehadiratnya Allah Subhanahu wa taala, serta salawat dan salam pula semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kemudian daripada itu kita sambung pengajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. Summa qala musannifu rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi jami' ulumihi fid dharain amin. Masih pasal fi adabil wudu, pasal pada menyatakan adab-adab mengambil air sembahyang atau adab-adab di dalam berwudu, sampai kepada dan kemudian daripada itu maka engkau duduk pada tempat yang tinggi padahal menghadap kiblat, supaya tiada karena akan dikau kepercikan air dan baca olehmu. Di antaranya lagi adab di ketika kita berwudu, bahwasanya hukumnya sunat napa duduk pada tempat yang tinggi. Ujar bahasa kitanya aja dulu, kursi, dudukan. Nah itu hukumnya sunat lah. Nah macam kayak di langgar kita lah, kayak di masjid itu ada kan dudukannya. Nah jadi sunat kita dalam keadaan baudu itu berduduk, kan dudukannya otomatis tinggi ya leh. Nah engge itu sunat hukumnya lah. Kemudian lagi padahal menghadap kiblat, sunat juga. Nah engge, jadi banyak sunat-sunatnya. Engge diantaranya napa dudukan sunat. Kemudian lagi napa menghadap kiblat sunat hukumnya. Nah engge, alasannya napa jadi bakal dudukan tadi jersidin supaya tiada karena akan dikau kepercikan air. Ujar bahasa kitanya engge kada kapurancingan. Inggih kapurancingan di sini karena inggih bisa karena dalam segi maulah musta'mal, bisa dalam segi kada apa, artinya kapurancingan biasa, paling baju nang basah, paling salawar nang basah, cuma kada musta'mal. Cuma nang baratnya itu kalau musta'mal kayaknya kan macam itu kan mun bahari ya le inggih kan baudu itu bacibuk sarabanya le bahantai dan sebagainya bajunya kada banyak. Mungkin bahari itu takutan bandar atau ditakutani bandar kalau pina musta'mal, karena nang musta'mal itu keterangan di kitab fikih itu apabila basuhan kita baudu satu, kemudian banyu nang terpisah dari anggota wudu, nah itu bisa maulah musta'mal tak. Kemudian basuhannya nang pertama, ini samisal kita gaya bahari misalnya, napa baudunya bacibuk di gadur misalnya. Nah ini misalnya tah, semisal tah. Yang lalu kan kita baudu mahantai ka banyu. Nah karena membasuh muha, nah basuhan pertama itu nang maulah musta'mal. Amun basuhan kedua itu kada apa-apa lagi. Seandainya titik pulang dah kada apa-apa. Basuhan ketiga kada apa-apa lagi, karena nang basuhan kedua ketiga itu hukumnya sunat. Nang wajib tuh cuma basuhan pertama. Nah basuhan pertama itu nama Allah musta'mal. Nah seandai-andainya tuh kita baudu macam bawadah, jadi basuhan pertama tuh hati-hati kapurancingan kawadah tadi. Nah kan macam itu. Nah itu seandainya tuh. Nah itu nang ditakutakan kepercikannya, imma kepercikannya maulah musta'mal banyuna akan datang, wa imma kepercikannya basah baju ya leh. Nah inggih nah kembali
Jadi itu diantara sunatnya lah. Nah, jadi yang pertama bakurusi, yang kedua adalah menghadap kiblat. Nah, dan lagi baca olehmu. Nah, apa bacaannya di ketika kita mempersiapkan wudu tadi? Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi a'udzika min hamazis syayatin wa a'udzika rabbi ay yahdurun. Nah, bismillah lah. Nah, kan memang macam itu Bang lah. Ini kada diartikan yang mana sama ini bacaannya ketika kita hendak sembahyang. Rabbi a'udzika min hamazis syayatin wa a'udzika rabbi ay yahdurun. Yang artinya di dalam doa tersebut kurang lebihnya kita minta perlindungan dari Allah daripada gangguan syaitan. Minta perlindungan daripada Allah bahwa mereka itu mengganggu hati kita ketika kita berwudu. Nah, yahdurun itu ketika kita beribadah ini hadir di hati kita. Nah, kita minta perlindungan lawan Allah. Nah, macam itulah sama kayak ada sembahyang juga kan, diantaranya sunat anak sembahyang juga apa bacanya sama, Rabbi a'udzubika min hamazis syayatin wa a'udzubika rabbi ay yahdurun lah. Nah, yang diantaranya maknanya kurang lebihnya apa? Minta peliharakan dari Allah daripada gangguan syaitan, minta peliharakan daripada Allah hadirnya syaitan di dalam hati. Nah, macam itulah. Nah, ini memang macam itu Bang, karena macam-macamnya ada karena tugasnya syaitan nang mengganggu kita dalam ibadah lah, nang mawaswasi dalam ibadah ada kayaknya lah, waswas kayaknya ada tuh syaitannya tak ya lah, ingin nanggawiannya tugasnya dasar merusak ibadah orang. Tinggi imma kayaknya waswas lah timbul, imma kayaknya misalnya dalam membaca inya bebarang haja lah, imma kayaknya hatinya kasih to kamari lah, itu ada tugasnya syaitan lah. Nah, makanya kita sebelum sembahyang tuh baca surah An-Nas gitu lah kan. Kenapa garang? Supaya kita minta perlindungan lawan Allah daripada syaitan tadi lah. Kadang-kadang kan kita nih kadang-kadang kawa khusyuk, cuma kayaknya kadang-kadang ada kawa khusyuk masuk syaitan kan lah. Nah, macam itu. Nah, jadi kembali baudu pun demikian juga, napa minta perlindungan dari Allah daripada gangguan syaitan. Nah, kemudian maka basuh kedua tanganmu. Nah, ini memang syaitan itulah mengganggu kita, imma mengganggu kita di ketika hendak menggawi ibadah, diwaswasinya supaya jangan tagawi kan kayak itu. Target pertamanya syaitan itu kayak apa sih hamba ini supaya kada tagawi ibadah, itu target pertama. Banyak benar waswasnya ya lah. Di antara waswasnya misalnya hujan lah, waswasnya jauh lah, waswasnya awak lapah lah, waswasnya banyak tak. Itu pada tentu waswas ngarannya ya lah, gangguan ngarannya, gangguan artinya. Nah, itu gangguan tuh pada tan haur lah ya lah, pas tarabah udah lah ya, tarabah udah jangan ibadah berangkatan kan itu waswas ngarannya. Nah, itu dasar tujuan syaitan sudah dari awal. Itu pertama gangguan syaitan itu supaya si hamba kada kawa menggawi ibadah. Cuma kayaknya kawah si hamba di ibadah waswasnya pulang ketika menggawinya pulang. Nah, diwaswasinya kayaknya ya lah, ingin macam-macam kayaknya, ada riya lah, ada ujub lah, ada sum'ah lah, ada sumbung lah, itu waswasnya aja tak. Nah, ya lah, ingin diketika di dalam ibadah. Nah, nah, makanya kita minta pelihara kepada Allah tadi. Nah, kemudian lagi maka basuh kedua tanganmu 3 kali dahulu daripada memasukkan ke dalam bejana. Nah, ini kisah bawadah baudunya kada bakaran macam kita. Nah, jadi basuh tangan. Nah, deh 3 kali jasidin dalam. Nah, dan baca olehmu Allahumma inni as'alukal yumna wal barakata wa a'udzubika minasyu'mi wal halakata. Nah, ya Allah, bahasanya aku minta perlindungan daripada Engkau, aku minta kepada Engkau akan sesuatu karena menerima lawan tangan kanan, artinya di akhirat kena wal barakah dan keberkahan, dan minta perlindungan kepada Engkau daripada keburukan dan kebinasaan. Nah, macam itu ketika kita membasuh tangan itu ada juga doanya leh. Nah, pokoknya kayak itu aja. Ingatakan ketika kita membasuh tangannya kah berdoa. Nah, ya lain mudahan misalnya apa doanya, ulun kayaknya menerima tangan kanan amal ibadah ulun, catatannya mudahan berberkah dengan tangan ulun, mudahan apa Allah telah perlindungi daripada kerusakan, daripada kebinasaan macam itu. Nah,
Dan lagi engkau niatkan raf'al hadasi dan istibahatis shalah, dan engkau kekalkan niatmu itu hingga membasuhmu muka, karena tempat wajib niat itu pada ketika membasuhmu muka. Nah, tetapi sunat diniatkan mengambil air sembahyang pada permulaan membasuh tangannya, dan demikian lagi sunat niat itu berkekalan hingga selesai air sembahyang. Nah, jadi kembali, jadi ketika kita membasuh tangan, nah ini kita niatakan atau kita ingatakan ini gawian sunat wudu. Eta nama ingatakan nare, inggi diniatakan atau diingatakan, karena kita mulai membasuh tangan sudah itu gawian sunat wudu, ingatakan tak. Nah ini cuma karena niat nang nawaitu istibahatis shalah atau nawaitu wudu itu ketika apa? Ketika membasuh muka jujur. Nah ini cuma nang niat kita menggawi sunat wudu, niat kita menggawi apa-apa nang diperintahkan dalam berwudu itu mulai awal sudah berniat, mulai awal ingatan sudah. Nah inggih lah, mulai awal ingatan membasuh tangan itu sunat wudu lah. Nah inggih. Nah kemudian lagi, maka ambil olehmu air 1 cibuk dan berkumur-kumur engkau dengan dia 3 kali dan baca olehmu ketika itu. Nah kemudian lagi napa diantaranya ambah tuntung basuh tangan napa bakumur-kumur. Nah ini itu banyak hikmahnya lah. Ini kalau ntar perinci itu dan kita pikir perinci di antara hikmahnya kenapa kita basuh tangan, kenapa kita bakumur-kumur, karena akan datang kenapa kita memasukkan banyu ke hidung, itu di antara hikmahnya supaya kita merasakan sifat-sifat banyu. Nah, ini karena ada ngarannya banyu itu musta'mal ketika berubah sifatnya, ima berubah warnanya kah, ima berubah baunya kah, ima berubah rasanya, itu musta'mal ngarannya. Cuma berubahnya mendatang, kada asli. Amun asli dari sumbernya berubahnya, asalnya bagus saja, wayah kumarau kuning warnanya itu asli ngarannya, kada apa-apa. Asalnya bagus saja, ini bayar misalnya apakah penghujan kan misalnya tang bebau apa misalnya tang karoha, berarti berubah warnanya, kada apa-apa. Kenapa asli? Nah ini kada asli. Nah, kadang-kadang apakah ini misalnya masa normal aja, bayar misalnya kita saya berubah warnanya. Nah makanya di antara hikmahnya kenapa membasuh tangan dahulu supaya tahu warna bajunya pas sajakah kadakah. Nah, jakanya kada basuh tangan langsung aja kan kada tahu. Kemudian karena bakumur-kumur supaya tahu rasa banyu pas sajakah kayak biasa kadakah. Inggi soalnya misalnya apa pinam manis hanya ada kakanakan misalnya anak seorang buat gula di pauduan tadihan berarti rubah rasanya. Bakumur-kumur tadi marasan manis berarti musta'mal tahu inya, itu hikmahnya. Kayak perlu masukkan banyu ke hidung supaya tahu baunya. Nah supaya baunya ini pas sajakah kadakah. Pina bau paniri sabutulan paniri dibuatinya mandi harum benar misalnya tah ya lah inggi kan berubah baunya baik mencium bau tadi. Nah itu diantaranya tah hikmahnya. Nah inggi. Nah jadi kembali, jadi kita napa disunatakan apa lagi berkumur-kumur lah inggi sebanyak 3 kali. Berkumur-kumur ini dalam keadaan puasa tetap sunat kan macam itu. Lah inggi kadang kalbang misalnya bakumur-kumur ketika puasa kada bolehkah? Boleh. Bahkan kan bersugi bersiwak bersikat gigi itu boleh juga ketika puasa asalkan jangan lebih daripada tang hari. Amun sudah tang hari nah makruh karena itu. Kalau belum tang hari tetap sunat. Amun bakumur-kumur hendak baudu ambah tang hari kabisukan ka kamarian ka itu tetap sunat. Lalu ada pertanyaan kadang-kadang karena ada sisa di muntung. Kadang mungkin kan misalnya kita bakumur-kumur tak parah barataan sampai titis terakhir misalnya habisnya atau kadang mungkin pasti ada kan sisanya banyu di muntung itu dimaafkan. Nah itulah. Inggih sama kayak dabu nang halus-halus nih. Kita bahina kita hirup dabu kadang-kadang masuk ke ronggongan, masuk ke muntung kadang-kadang. Itu kayak apa dalam keadaan puasa tetap dimaafkan. Kadang-kadang kita melakukan puasa misalnya bilang batu kuptarus kenapa kalau pinam batal aja. Kenapa aja kalau kau masukkan dabu tuh benda, kalau bujur benda cuma dimaafkan aja karena kau menjaga kita. Nah kan itu. Nah inggih. Jadi bakumur-kumur tetap sunat. Asalnya di luar kayak itu nah. Namun bakumur-kumur kada di luar batal aja inggih di luar juga kayak biasa bang kumur-kumur kan di luar kayak lah inggih. Cuman nang kada batal tadi apa nang kada apa nang sisanya tah. Nah sisanya itu kada banyak ya le inggih siapa ada.
Nah kembali. Jadi bakumur inggih 3 kali dan baca olehmu ketika bakumur napa doa bacaannya Allahumma inni ala tilawati kitabika wa kasrati dzikri laka wa tsabbitni bil qawli sabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Nah inggih minta kepada Allah, ya Allah beri pertolongan ulun atas membaca kitab Engkau. Nah artinya mudahan inggih ketika bakumur nih. Napa kita doa kita di hati otomatis di hati pang. Kenapa muntung besi banyak berarti di hati. Napa doa di hati, ya Allah mudahan ulun katujuh membaca Al-Qur'an. Habis saja. Nah inggih mudahan ulun katujuh membaca Al-Qur'an lah. Nah inggih ini berat juga nih. Ya lah inggih kadang-kadang ini sesuatu yang berat. Kenapa? Karena ini berat bagi nafsu. Padahal jakanya ibaratnya tuh setengah halaman tuh 5 menit kan sampai. Biar nang asalnya kada lancar juga tuh. Ya Allah, nah inggih cuma tadi beratnya apa? Beratnya kau mengamalkan lah. Padahal gawian yang lain setengah jam kau hanya menggawi kan nggak itu? Berarti berat kada? Berat ya. Nah inggih. Jadi minta tolong ya Allah mudahan ulun rajinan baca Al-Qur'an. Ya Allah inggih. Kada apa-apa seandainya tuh ya Allah inggih katang lambar sehari atau misalnya 2-3 baris sehari. Nah cuma istiqomah esoknya pulang. Itu Allah. Nah inggih. Nah inggih napa lagi wa kasrati dzikri laka dan mudah-mudahan inggih tulungi ulun daripada banyak menyebut Engkau. Minta tulungi juga mudahan ulun rancak muntung ulun ini menyebut pian ya Allah hai. Nah ya Allah inggih rancak menyebut Allah wa tsabbitni bil qawli sabit dan tetapkanlah akan daku akan perkataan yang tetap keyakinan arifil hayatid dunya di dalam dunia wa fil akhirah. Kemudian maka engkau ambil pula air 1 cibuk dan masukkan olehmu ke dalam hidungmu 3 kali. Nah inggih dan baca olehmu ketika itu. Nah apalagi ambah bakumur sudah. Inggih isi doa ya Allah mudahan ulun katujuh baca Quran, mudahan ulun katujuh berzikir betul sudah. Inggih kemudian masukkan banyu ke hidung. Ulang itu sunat hukumnya. Lah masukkan banyu ke hidung. Inggih cuma tadi itu harus bisa lah. Mun kada bisa karena bisa lamas. Kan itu lah inggih seadanya ya lah seadanya inggih dihiyut sedikit kalau warakan macam itu. Nah ini apa di antara doanya ketika masukkan banyu ke hidung dalam hati kita misalnya Allahumma arihni raihatal jannah wa anta ani radin. Nah yang artinya ya Allah ciumkanlah akan daku akan baunya surga walhal engkau daripadaku maridai. Nah inggih jadi bahasa kitanya minta lawan Tuhan inggih mudahan kawa mencium bau surga. Inggih bau surga itu napa? Dalam riwayat surga itu sudah tercium dalam perjalanan 500 tahun. Inggih 500 tahun di perjalanan inggih hanya berdapat surga itu sudah cium bau surga. Nah luar biasa tak? Inggih cuma orang nang ahli surga. Amun orang nang kada ahli surga ya lagi kada mencium. Nah kada mencium. Ya lagi inggih kayak itu juga di dunia nih. Ya la inggih orang dasar nang mendapat keridoannya Allah, orang nang pacangan beuntung inya rasa rami beribadah. Nyaman beribadah, nikmat dalam ibadah. Nah makanya ketika orang nih inggih beribadah nyaman, merasa nyaman beribadah, itulah diantaranya nikmat yang Allah Taala berikan bagi orang yang beribadah, merasa nyaman ketika beribadah. Nah itulah jadi kita perlu juga kan kita ini ada kadang-kadang yang rasa terpaksa, rasa muyak lah, rasa dulak kadang-kadang lah, inggih rasa kadarami itu karena ada karena saatnya itu memang awalnya karena cuma ada saatnya karena nyaman beribadah. Nah itu kebaikan diberi Tuhan untuk karena nah ya inggih rasa rami beribadah. Ya inggih kalau orang melihat toh inggih di orang hahakunnya duduk kalau lawasan hahakunnya duduk situ inggih jadi duit kada jadi orang baik berusaha inya kada merasa pang nyamannya beribadah lah inggih kayak parasanya kada kada dijelasakan nah ngaran kada merasa ini ada kawan inggih mun orang makan asam kayak parasa asamnya kada kada dijelasakan amun kada merasa lah inggih jadi kayak itu bang sudah amun Tuhan memberikan nyaman beribadah tak baca ya salawat ya la ingin kita baca tagawi haja sembah yang sunat ingin tasbihnya ya la ingin hajatnya kenapa inya merasa nyaman di situ kawal lah dibagi-bagi lawan orang kawal dipadakan nyamannya kada kawa kenapa ini pemberiannya Allah kan macam itu. Nah yang penting kita syukur banyak nah ya la ingin diberikan Tuhan kanyaman kita di sini. Ada orang ada kanyaman orang misalnya apa di warung
kanyaman orang di mana, di pasar, kanyaman orang misalnya apa di kabun, kan kanyaman orang masing-masing nih. Ada seorang di beton kanyaman beribadah umat syukurnya. Nah ya leh, nah engge kayak itu juga bau surga. Amun Tuhan memberi karena bau surga tuh 500 tahun lagi hanya mendapat surga sudah mencium. Cuma barataan lah kada nang mana Tuhan ridhoi aja. Nah mencium bau surga lah engge itu ahli surga. Nah engge mudahan kita mencium barataan bau surga lah. Nah engge di kitab itu nang kada mencium bau surga siapa? Yaitu orang nang beribadah walhal dalam keadaan riya. Nah, orang beribadah, orang ini beribadah, artinya bagus sudah beribadah, nilainya beribadah sudah. Cuma kada ikhlas, artinya riya. Nah, riya itu apa? Minta pandang bagai makhluk, minta puji lah, lagi hendak untingan dunia lah, untingan harta lah, untingan pujian lah, untingan kehormatan lah, misalnya macam itu riya ngarannya. Nah, itu karena dalam ibadah walhal keadaan riya, karena ibadahnya kada diterima dan kada akan pernah mencium bau surga. Berarti kada bacaan surga yalah inggih sasat pacangan yalah yang kita mencium bau surga berarti apanya kasini barataan yalah nah inggih mencium nah inggih. Nah kemudian lagi maka keluarkan olehmu air yang di dalam hidungmu itu yang cemar-cemar yang di dalamnya, dan baca olehmu ketika itu Allahumma inni a'udzubika min rawaihin nar wa su'id dar. Ya Allah, ini artinya ulun berlindung kepada Engkau daripada baunya api neraka dan jahatnya daripada tempat-tempat. Nah bahasa kitanya nang apa? Indah benar mencium bahasa kitanya api neraka, dan indah benar ini katujuh mencium tempat-tempat nang kada bagus. Nah yalah inggih. Kemudian maka engkau ambil pula air 1 cibuk dan basuh olehmu akan mukamu 3 kali. Niatkan daripada mulai dahimu itu hingga dagumu hingga telingamu keduanya, maka disampaikan olehmu air itu kepada tempat yang tahdib, yaitu tempat yang diadatkan oleh perempuan Arab mencukur dia, yaitu daripada antara hujung telinga dan atas pertengahan dahi. Nah, iya. Dan sampai ke oleh pula. Nah ini lalu adabnya ketika sudah bakumur sudah masukkan air ke hidung, apa adabnya lagi? Itu membasuh muha. Nah lalu dijelaskan sini secara ringkas nangaran muha ingin basuh muha tadi yang mana mulai tempat tumbuh rambut sampai bawah dagu. Nah ingin jasin amunnya bibinian itu adanya tahdib itu bahasa kita cantung. Nah iya juga tak. Nah inggi langsung aja di sini cantung disambat sindin lah. Kenapa gerang? Karena kadang-kadang cantung ini kan bibinian tuh panjang. Inggi amun panjang tuh kadang-kadang dilipatnya ke belakang. Hati-hati. Kenapa jadi hati-hati? Karena cantung itu termasuk daripada muha. Itu oleh. Nah termasuk daripada muha, karena kalau muha inggi itu dijelaskan dalam fikih itu batasannya mulai tempat tumbuh rambut sampai bawah dagu. Inggi mulai pasak telinga kanan sampai pasak telinga kiri, itu batas muha. Di mana ada dalam batasan itu ngarannya wajib dibasuh, termasuk cecantung. Nah gitu oleh. Nah inggi. Dan harus pertengahan dahi, dan sampaikan olehmu mulai air itu kepada tempat tumbuh rambut yang 4. Nah tempat tumbuh rambut yang 4 yaitu 2 kening basuh bujur, dan 2 misi itu kumis, dan 2 bulu mata, dan 2 tali tudung yaitu berbetulan dengan telinga hingga janggut. Iya napa? Nah jabis ya lah. Nah ya jata tua wajib barataan dibasuh, dan wajib pula menyampaikan air itu kepada tempat tumbuh bulu janggut yang jarang, dan tiada wajib menyampaikan air itu kepada tempat tumbuh janggut yang tebal. Nah ketika situ dalam kalau masalah janggut disidin lah. Nah inggih itu ada ngarannya janggut tuh tabal, inggih ada janggut tuh tipis. Kayak apa membedakannya adalah ketika kita berhadapan lawan berjanggut. Ketika kita berhadapan nang sakadar kita bepandiran. Nah batas bepandiran itu baru sanitir. Amunnya nang 10 meter itu bawa pandiran ngarannya itu. Nang bepandiran itu baru sanitir bepandiran kita. Nah ketika nang makam takhatub bepandiran itu apabila kelihatan kulit di dalam janggut itu berarti tipis. Nah itulah. Nah apabila kada kelihatan lagi nang di dalam kulitnya berarti tabal.
Artinya apa? Amun kata-katanya tipis wajib banyu masuk ke dalam kulit. Amun kata-katanya tabal cukup disalat-salati aja, nah dipacah-pacah. Nah amun tabal, nah jadi pianemnya kada bakawan becaramin pian sakidan sa mimiter loncaramin to kalihatan. Nah kulit nang dalam janggut ni kada kah ya le inggi amun kalihatan tipis ngarannya wajib banyu masuk ke dalam. Amun kada kalihatan bang tabal ngarannya, amun tabal cukup disalat-salati aja. Itu kalau janggut. Nah nggih. Dan baca oleh pada ketika membasuh muka itu Allahumma bayyid wajhi binurika yauma tabyadu wujuh awliyaika wa la taswadu wajhi bi dhulumatika yauma taswadu wujuh a'daika. Nah nggih kan tadi sudah berniat, kemudian selain niat apalagi ada doa. Kan niat tadi di awal sudah wajib anda kan niat. Apabila anda kan niat wajibnya mulai banyu menyentuh muha. Ya leh kalau dipikir kita jelasan seribu kita ulang-ulang ada apa. Nah jadi mulai banyu menyentuh muha setelah andaknya nih niat mulai manakah nang paling bagus tuh mulai atas bang supaya bajunya turun ke bawah. Nah nggih situ andaknya niat nang sah jago berudu untuk menghilangkan hadas kecil fardu karena Allah Taala atau saja aku berudu untuk mengharuskan sembahyang fardu karena Allah Taala bisa aja. Nah sudah ya itu niat tadi sudah basuhan pertama. Nah kemudian kan kita 3 kali membasuh. Nah karena isi doa lah inggih diantaranya doanya apa? Ya Allah putihkan muka ulun dengan cahaya engkau pada hari putih segala muka-muka kekasih engkau. Nah minta putihkan lah inggih apabila hari kiamat bang nanyata di dunia ini kakak itu bang sudah ya lah inggih lah kakak itu artinya apa ya asar wudu tuh ada bang asar wudu orang nang kerancak bau wudu tuh lain juga bang lagi nang kada aslinya sa bungas-bungasnya orang nang kada pernah bau wudu lain dia. Contohnya apa? Orang-orang asing tuh pian tatatai orang Cina kah, tatatai orang Amerika kah, asa kayak apa, asa kada nyaman, kada banyak kada nyaman, nya kada bagus, biar bungas anu macam itu. Lah nah engge kamu orang nang bau dunia biar nang hirang ha bungas sam. Oh ya lah engge. Kembali nah itu akan datang tidak ada karena bacaan atau doa ketika basuh muka. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya barataan. Mudah-mudahan Allah beri ilmu yang pada dunia akhirat kita kaum amalkan dengan taufik hidayahnya. Mudah-mudahan kita diistiqamahkan dalam amalkan dan mudah-mudahan kita barataan husnul khatimah. Amin. Allahumma ja'alna niyah ila hadratin Nabi al-Fatihah.